pa jakie kurwa zeszlifowało. No. Jakie pięknie. Ale to Gdzie jest ta panewka? On stare panewki. Skądś. Naprawdę, bo patrz, to jest od tego, a wał jest kurwa nieruszony. Widzisz? Patrz. Zaraz obrócimy nim i zobaczymy, odkręcimy to. Ale ja ci mówię, nie? Że kupujesz kurwa panewki, tylko nie wiem czy nie lepiej gdzieś, żebyś kurwa